Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာနဲ့ ပတ်ဝန်းကျင်မှာ စကြဝဠာကမ္ဘာ သောင်းချီနတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာအဖြာဖြာကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရာ ဤနေရာဤဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဘုရားရှင်၏နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျွန်းနတန်းကို အေးချမ်းဆန်းဆန်း ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာအဖြာဖြာကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော။ ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုတ်ကိုထိုးထား ရှင်တော်ဘုရားတို့၏ တရားဒေသနာအဖြာဖြာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါပေ၏။ အိုလွန်ကံဆောင်ချမ်းသာအပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော။ ကိုယ်ဆောင်နတ်၊ အိမ်ဆောင်နတ်၊ တိုက်ခန်းဆောင်နတ်၊ ခြံဆောင်နတ်၊ လမ်းဆောင်နတ်၊ မြို့ဆောင်နတ်၊ ရွာဆောင်နတ်၊ နေဆောင်နတ်၊ တွင်းဆောင်နတ်၊ တောင်ဆောင်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော။ ဘုံမဆောင်ရုပ်ကဆို အာဂန္တုဆိုနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော။ ကျောင်းဆောင်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်ဆောင်နတ်၊ ဘုရားစေတီဆောင်နတ်၊ သာသနာဆောင်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော။ မြေဆောင်နတ်၊ ရေဆောင်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းဆောင်နတ်၊ ဝလံဂနတ်၊ ပြည့်စုံနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြပါကုန်လော။ တတ္ထာရထာနတ်မင်း၊ ဝိရုဏကနတ်မင်း၊ ဝိရူပကနတ်မင်း၊ ဝေသဝနတ်မင်း ဦးစွာသော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သုဓမ္မာနတ်မင်း စသောနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော။ နဂါး၊ ဂဠုန်၊ ကုမ္မာရက္ခ၊ မြတ်၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတဂီရဘီလူ၊ ဟိမဝန္တဘီလူ၊ ပါရဇာသုရ၊ ဝိပဿိန္ဒိသုရ၊ ရာဟုသုရိ စသော ဥပဿကအပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော။ တရားတော်နာလာရောက်ကြကုန်လော။ ဝိဿဇော်ဂျီ၊ သဗ္ဗသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့၏အမျိုးထဲမှ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း မျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝိမာနိကပိဋကအပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်လေးပါးသတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားတော်နာလာကြကုန်လော။ တရားတော်နာရန် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေမြတ်စွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သောစိတ်စေတနာတို့ဖြင့် သတ္တဝါများ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သော မဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မည်ဖြစ်ပါသောကြောင့် ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာယူကြပါကုန်လော။ နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော။ မေတ္တာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်။ Yathānubhāvato yakkhadevo dadati bhīsanaṃ, yaññi cevānurūssanto rattindivamatandito, dukkhaṃ dukkhaṭṭhito sabbapāṇaṃ passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yathā sandhaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃ maccare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtensi sattā vā thāvarā vā anavasesā, ṭhitā va yā va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamārakkha ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasamvare aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamvare aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ ceraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, Etaṃ tadīdīṭhiyā brahmametaṃ vihāramidhamāhu—tirissaṇānupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Suttaṃ niṭṭhitaṃ. မဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṭṭhehi pañcasamathehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavāsehi sattasīno parivutto sagge kapilavatthusmiṃ mahavane, sammajāno sahassehi cakkavāḷehi dasahi ākāraṃ sannidhiṃ devānaṃ mahātesari. Āruṭṭhikakālaṃ sabbasampattisādhakaṃ varaṃ sutvā sabbabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogaparārogaṃ samāraṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcasamathehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcasamathehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekaṃ gāthāṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ bāhaṃ pasāretha, pasāritaṃ bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ ṭhānaṃ. Ekamantaṃ ṭhitā kho esā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ ujukamakaṃsu, sāyādeva netaṃ niggahetvāna, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ bhesamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ tathāgate, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pāṇā mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave sotthiṭṭhāmaṭṭhānā arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ brahmeyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaṭṭhānā arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ brahmeyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desessāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sīlennalomamupammaññubho, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ māturo ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ apete sattappātikaṃ sahassānaṃ sattāri. Sattahi tesassānaṃ amanussānamassasuṃ apete nānāpātikaṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tesaṃ sabbābhiññā vaddetvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devā ākāraṃ abhikkāmuṃ vijānātha bhikkhū, ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ sahassānaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena, pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kumbhīro tappasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā catuddiso, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino saṭhā āgū vañcanikā saṭhā, māyā āgū ṭhapesu viṭesu viṭucca saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū micchatiko ceva tītamaru suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā sānāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭho ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje santi dīpāni pākuvīso, tacchakū vehāsā te vanamajjhapattā. Citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Aparā tattha nāgarājānamāsi, supaṇṇo khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavo te iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ yāvapattamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candano supaṇṇena devā candamāgū purekkhitvā. Duriyaṃ supatiṇṇā devā suriyamāgū purakkhitvā nakkhattehi purakkhitvā āgū mandavalāhakā vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakasarojasā ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusuttamā khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā athāgū harato devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āgū veghanasā odātā pañcapāmokkhā oṇāya vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivattati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā rāmā kaṭṭhakā ca yasassino lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū pañcavaggasaṃvasino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkantā sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tato mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tato so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ.